Gumoti district wo tongnai ba Tripura ni bsing yo Gumoti district wo tongnai chini Bru rao le brao le bsa jora wo Kaubru le sarungphi tong. Abo no se tini chung interview dei khe ba keha bo live streaming dei khe tini chung kauma salai nai. Khe taoh wo aini loge yo tong ou Miss Maria Chorkhi, bung khe ong ha chini Tripura no, tre details rao le tre bini sningrimung rao le bung sasaoh sa ye khnari nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao live streaming no paisouh ya han jora nrao nai tongnaima, nrao joto jrom sing ye nailai di, abo ong khe nrao kaham khe simai nai. Tini yo chung pah ha salai nai, Gumoti district ha rao le bsa jora Kaubru sarungphi, abo no nrao kaham khe sini mai nai. Khe abo ni baoh panda wo tini yo chini Miss Maria Chorkhi pho no tong ou. Khe tini le bini thing yo se tongsi ou, jepho Gumoti ha rao no mkhang tuisa nai de, mkhang tuikhlai nai de, bini thing yo se tongsi ou. Are mi chung pah ha srai srai bini mkhu dei khe ye tini yo khnalai nai. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo sisa live interview rai somoi raisa kho ni skang wo ang nrao no sisa sa ni mchu phi ou. Hing khe taoh wo Miss Maria Chorkhi pho nrao ni loge wo tong ou khe, Miss Maria Chorkhi, nung no poila wo phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khorang de khna tong? Khna ou. Okay. First comment no ta, okay, Mister Bru, phai kaham live streaming wo. Hing khe taohsa brouh bangga tho, taohsa naisinglai gana, Miss Maria Chorkhi. Taohsa audience bangga tho, taohsa chung naisinglai gana, taoh wo 23 kaha live wo phai tongnai. Daiphai, daiphai live wo phailai di, abo ong khe chung chini kau sungnaima rao no chung raisalai nai. Hing khe sisa tongga di, ang jang sa jai khe gano. Joto audience rao no je live streaming wo phainai joto no sarui kaham. Nrao sisa naising ga, ang nono taoh wo start khe nai, taohsa brouh pho no bangga tho. Okay, khe taoh wo audience rao pho no sisa bang ha, khe taoh wo chung chini tini ni kau je chung sung ye khnalai naima, akhe chung kauma salai naima, abo no raisalai sna. Khe taoh wo poila wo chini Miss Maria Chorkhi, nung no kau sung mchumo khe, poila wo nini sningrimung no joto aini audience rao ba chung no, nung no nai ye tongnai joto audience rao no nini sningrimung sa kaham khe sa ye khnari gra di. Aini sningrimung khe, aini Maria Chorkhi, ang tongmo para khe, abo. Okay, nrao, okay, okay. Khe nrao khnaruh ni mai khna, bini mung khe Maria Chorkhi, akhe bung tongmo khe bo Unakoti Tripura, Unakoti khe district ong ha, khe bung tongmo khe bo Tripura ni bsing yo no bung pho. Khe abo asuh no bung samo le ong ha, bini sningrimung rao le, tre tre rao le nrao simchumo ha sing khe, nrao comments dei khe ye nrao chat khelai di. Hing khe tini ni je chini kau sa ye khnalai naima le, nung pho no si ye tong ou, Gumoti Tripura wo tongnai chini Bru rao le bsa jora Kaubru le sarungphi tong hingmo ma topics no tui ye, khe abo dei no tini yo le nung no sisa ang chini Kaubru bsa jora saphi ye ba North Tripura tongnai, South Tripura tongnai, Gumoti tongnai, Dolai tongnai, bo asuh ni Bru rao le kau samo rao le brekhe brekhe salai phi ye manoi mung no pha ye salaimo rao, akhe tre tre kau samo rao, abo deima rao wo bukti bukti yo phehlaimo tong, abo joto suh rao no tini chung srai srai khe sa ye khnalai nai. Hing khe nini mkhu dei ching yo taoh wo ang poila wo nung no song ni mchumo khe, nung nouh wo tong ye taoh wo keha broi brouh ba, hing khe broi brouh ha sing khe obviously nung thanthi chokha rao pho no taoh khna, rinai risa rao pho no taoh khna. Taoh khna le koi ne? Okay, very good. Hing khe nung rinai risa rao taoh tong ha sing khe, nung tre abo rinai risa ni thanthi ni mmul rao pho no gbangma mai nai, nung je mkha hahmo, je nung mkha hahmo jora wo joto chini audience rao no sa khnari gra di, bo no nini poila ni kau sungmung ong ha. Rinai risa ni mmul, mmul ni mmung Kaubru bai khe sa khnari di srai srai khe. Taoh ni jora le khe, mmung le maipai ya, arpho taoh wo je kole tongmo mmul, abo ktok ktok khe abo tong no ha. Okay, je nung maimo jora pho sa di kau kroi. W, W tongnaima rao, abdeima rao no. W X Y Z abo ya, Kaubru bai khe mmul, mmul ni mmung phamo tongphi mni khe rinai risa taohmo pho chini Bru wo pho khe, abo je mmul phamo, Kaubru bai khe mmung pha yagmo. Taoh for example, chama thoi mba pho, ma pho, abo dei khe tong le khe rinai risa ni mmung pho. Khe abo dei khe je mmung phai yagmo, abo no je nung maimo ni jora wo sa ye khnari di hing ye, nung no taoh wo kau ma sung se. Abo khe, mane mnaimol khe abo mphu buhouh rao, hing khe abo bsa yapai hingmo rao, abo rao no ha. Okay, one by one sa thanng di, je nung maimo jora wo keha keha khe sa thanng di. Bilai yapai rao, abo ni, hing khe rough khemo, abo rao. Okay. Hing khe taoh wo je nung sa thanngmo ni bsing yo, abo rao hing sa ya mani khe ye, mmung mungchi jora wo nung kaham khe de samai no. Rinai ni mmul, risa pho no ong ha, rinai pho no ong ha, mmul ni mmung, mungchi jora wo kar ye sa de samai no khrih khrih khe. Abo sole samai nai ya. Okay, mungba jora wo sa khnari di. Do khe taoh wo ang mphu buhouh abo ni rough hing khe tre bilai yapai. Okay, kenoi. Kenchi brehlai, hing khe ketham. Rough khemo. Abo le mmul kroi de, rough khemo de ong ha. Hing khe bsa yapai. Do, hing khe joma wo khe mungba ong ha ne. Hing khe nrao khnaruh laipai na khna, joto je nai ye tongnai aini audience rao, nrao joto khna khna, chini Miss Maria Chorkhi bung thanthi rinai risa ni mmul sa ye khnarimo, joma wo mungba. Aboro ni bsing yo tre nrao sa simchumo rao tong sing khe nrao comments khe ye chung no siri mai nai, nrao le bsa jora maiphi tong, akhe bung simo bai nrao simo le bsa ha, kaohlaimo tongphi, aboro pho nrao siri mai nai. Do akhe khe, taoh le poila kau sungmung le nung abo ni kau kaham khe chung no pherao ye khnari phi ya ba. Hing khe taoh khe chung sisa, audience rao ni comments pho naisaolai phi gra na, audience rao le tma tma question rao khe singphi tong, khe brao ni comments rao no pho chung char char wo nailai na sisa. Khe taoh ang sisa comments naigra no, Meska bai, IB Maria kaham khe sa di. Okay, kaham de tongpai ya ta Sanu Fight, okay, kaham no Mister Sanu. Yapri kta iterate, noi sroh se tong le. Smile sroh khe no khe tong ou, tini bung betha excited ong tong klái ou. Mrs Ganita Saif, be careful, I'm listening, pulse, all the best. Okay, thank you, Miss Ganita. Khe tre le sbo ni comments tong. Taoh jora le keha pho kau sungnai le kroi kho. Chini Dopha TV News, joto aini channel no, okay, KM Bru Official, IB nungba mtui para ni phi. KM Bru Official bini sning rimung already bung ripai ye ri ha, tai pho poila wo, abo nung live streaming wo haruh phai ya, poila chini haruh phai ya, bo ye nuruh ya song nai, khnang phuh wo se naisti, arpho bini para no short khe sa tha sing khe, bung tongmo khe Gumoti Tripura ni se, akhe bini para khe Nunchora. Tai pho bung sasaoh pho no sa ye thanng ha. Taoh le chung tre, next question no thannglai phi na. Hing khe thanthi ni rinai risa ni mmul rao le nung sa khnari phi ha. Hing khe taoh khe chung nrao ni para rao le poila wo sagra di, nrao ni para rao le huhba haba khe chánai rao taoh jora pho de tong kho? Tong ou, do, do. Akhe beini kau le sungsi ya, nini nouhkhong ni kau no no sungnai ha, nini mma-mpha song le tma khe chá, huhba haba de khe chá, tma re khe harong mai kai de chápai tong? Huhba haba rao no khe chá ou. Okay, hing khe huhba haba khe chá tong mi ha sing khe, tini ni jora pho nrao pho huhba haba ni brouh se ong ye tong kho mi ha sing khe, nrao bu kaham khe sinai huhba haba ni bsing yo, mai mmung hing di, thaimung hing di, jater jat him le koi. Abo deima je kai chámung rao ni bsing yo, tma tma jora le mmung mai thingmo tong. Poila wo nung no sungnai, mai ni mmung, mai ni mmung no chini Kaubru bai, bsa jora nung le siphimo tong, abo no thaiha thai khe sa khnari ga di. Bilong, abo ni beti, mai saini, hing khe mai koprouh hing yagmo ma, mai doni, abo ni maimi rao. Maimi le chung joto si ou. Hing khe basuh de ha nung simo le? Asuh nung klái tong ha. Okay, okay, okay. Joma wo, mungchi jora wo mai mung kari de samai no? Nini khorang kaham khe khna ya tha ta. Joma wo mai ni mmung, je kai ye chámo chung mai ong ha, chini mai brouh ni sti. Abo mai brouh ni mmung no mungchi kari ye, mungchi kari ye sa de samai no Kaubru bai. Samai ou. Okay, khe sagra di khe, keha keha khe sa di, ang tuke nai, akhe tre nai tongnai audience rao pho no tuke nai, nung je samo mai ni mmung, akhe ang siyama rao to asing khe, ang pho no nini thing sa nai do, akhe sagra di. Khna de tong? Aini khorang khna de tong? Joto no khoma saing ou, bini khaoh bai net hamya na asuh ho, bini khaoh bai kcha thanng ha. Sisa naiselai ga di, bini khaoh net hamya tong klái ou. No online dei khe sisa problem omo khe bo mano, keha khaoh bai net ham khe bo keha khaoh bai hamya, keha khaoh bai ham khe bo keha khaoh bai hamya ong ou. Okay, time pho je ang nono kau sungmo nung khna de tong? Khna ou. Okay, okay. Hing khe, nung no tre tha kau ang time pho saruh ni pau tong ou. Bodei khe net rao ma rao problem ong khe, nung aboro ni baihkhouh ye uchih tre waiha je ang nono ma tang hoihmo, aro wo click khe nung uchih ha join khe snam phi mai ou ska de. Abo ma, abo dei khe khe di. Hing khe do akoi hing khe taoh le sisa le kaham khe ongphi ha ba. Time pho ang nono je kau sungmo, aboro ni bsing yo nung kaham khe de khna ruh, ang kau sungmo kaham khe de mchi ha? Mchi ou. Do koi hing khe sagra di, mai mung, mung chi kari ye sagra di keha keha khe. Pilong. Okay. Mai beti. Mai kenoi. Kopro. Ketham. Mai mi. Kebroi. Doni. Keba. Mai sai. Mai sai ha. Kesni. Maikru. Maikru le bo le mai le ong ya na le. Abo le ang mistake ong thang khna, sa dei, sa dei. Do, tre next sa thang di. Tre next sa thang di, tre kma tong kho sa di. Maidoni, Gajari. Okay. Kesko? Asuh jora no mai tong ou ata. Okay, okay. Abo ong khe kechi kari samai ya no kesko jora ong ha. Hing khe tre le, tre bara rao le tongmo ong khe je nai ye tongnai audience rao nrao se salai sti. Hing khe nrao siya khoma rao tongmi asing khe bo taoh je Miss Maria Chorkhi bung samo ni bsing yo nrao pho no snung ye lamai nai bini mkhun dei yo taoh je bung saimo. Aboro ni mmung nrao simo bsing yo kroi ong ye tongmi asing khe nrao snung ye Nung no khakchang phi ou, hing khe tre abo ni loge loge nung no songchu phimo khe, mai mmung rao kma rao le taoh le chung nini mkhu dei yo no sa ye khna phi ha. Hing khe abo ni loge yo chung huhba haba ni bsing yo le mai mui maha chouh le kai chá phi ya, sorry, mai maha chouh le kai chá ya, hing khe abo ni loge yo mui rao pho no chung kai ye chá ou. Hing khe mui thong thai thong kai chámo ni bsing yo le, chini Bru rao je huh wo kai chámo, aboro ni bsing yo le muithong ni mmung rao le nung le tma tma jora wo maimo tong phi? Abo rao no pho sisa sa khna gra di chini je nai ye tongnai audience rao no. Do khe sanai hing khe, sa di. Mane poila ni khe, khakhlu, chakma, hing khe dramai, mthai, spai, kosoi, ong ya, sorry, kosoi ya, kosoi spai bo tong, kosoi bo tong. Kosoi khongkrakma. Okay. Abo ni poila chinga, khakhling. Khe phanthao, tharao, abo rao no. Do, do. Ar no khe sa thanng nai khe le mmung le gbangma no tong ou, arpho pah pah le sa ni nang pai nai ya, ada le, sisa secret khe pho no toing di. Nini thing yo pho no sisa khaum dei khe pho no toing sti. Hing khe do khakchang phi ou, baso jora sakhnari phi pho. Tma hing khe taoh wo je nai ye tongnai chini audience rao le gbangma je bangmo sning le je taoh wo nung saimo jora pho se ada le mung mai ya khe ongpai tongnai rao pho tongphi mai ou. Khe abo ni baoh panda wo je nung chung no sa ye, je nung simo jora share khe chung no knowledge rimo, abo ni baoh panda wo nung no khakchang phi ou. Hing khe taoh le chung sisa chini je nai ye tongnai audience rao ni comments no taoh sisa nailai phigra na, tma tma brao ni deing yo le kau pheraomung rao tongphi, tma tma kau rao sunglaipai tong ha, taoh chung sisa nailaigra na. Poila wo NK Chorkhi Official, chini Mizoram ni Kaubru se, Kaubru wo le original. Okay, very good, Mister NK Chorkhi. Mizoram ni khe original song ha pho, Kaubru sa thing yo khe. Abo ong khe chung taoh wo je kau sa tongmo le bo le duplicate de ong no hing sa ma choung ha ang pho, Mister NK Chorkhi. Do akoi nini kau pho no yachaoh ye laphi se ano, Mizoram ni khe original, Tripura ni khe 90% original ong ha na. Hing khe Josen Kumar Reang, Koprok Beti. Okay, borao pho mai mung no klái ou, Koprok hing ye Beti hing ye rao pho tongpai ou. Tai nung sasingmo ni bsing yo maising yama klái ou, boro brao sasing ha. Je comments khenai rao no bari khe khakchang phi ou, nrao sakhruhmo ni baoh panda wo, NK Chorkhi Official Tripura wo ong thanngphi ha. Okay, Sophia Reang, thuthruh mai pho tong ou, mko steh steh khe ye ongnaima. Thuthruh, thuthruh mai pho tong pho, thuthruh. Thuthruh bo pho keha mai ni mmung. Okay, khakchang phi ou je sanai rao no. NK Chorkhi Official, kau samo se gurpai rao no snung se. NK Chorkhi Official, kau samo se gurpai rao no snung mi. Ang kau samo bo de gurpai phloh de tong sisa, kau pherao gra de Mister NK Chorkhi. Gurpai no le ang le ma snung ya, tin la sing pho se ang le kau pho se mchi ya brao ne. Khe bo le chung sunglai thanng khe saphihlai mdei klái thanng nai, Mister NK Chorkhi Official. Mizoram tongnai rao kau samo pho khna nai mi, aini para wo skang phuh ang khasi pre prang phuh wo skang bura rao bethe khe nung nung msu beinaiha kau samo dei re khe se kau sa wo ajang pho. Khe aro mi bo le sisa le pronunciation rao le juda onglai nai, Mizoram Tripura ni. Okay, abo je pho nung sto, taoh cha abo ni topic no thanng ya. Comments khe singmo ni baoh panda wo khakchang phi ou. Chung bodei rao wo salai ni nang ou, sisa saphi rao baurimo pho no nang ou, are khe chung snunglai ni mai ya. Are mi chung abo no bkha tuilai nai ya, je ja salai pho no. Hing khe tre next comment, Sanu Phaik, ang le Assam ni se, okay, most welcome, Mister Sanu, Sophia Reang brouh na koi. Bung pho keha para. Bru, Dilong, Maibreng, Sre, Badia, Beti, Maimi, Maikru, Maisa, Maibreng, Maimi Taukha. Mister Bru, nung no bari khe khakchang phi ou, nung mention khe singmo ni baoh panda wo, nung tre mai mung rao sa khnari phimo ni baoh panda wo. Abo ni khe Panapa Bru, Hunukuti, Mkhaoh bai Bru gbangma de. Hunukuti Mkhaoh bai le bsa Bru bang tong, abo le chini Miss Maria Chorkhi bung se sinai, bsa so Bru bang phi tong. Do akoi khe chini Mister Panapa Bru ni kau sungmung ni answer, kau sungmung ni pheraomung sisa ri rigra di. Nrao ni Hunukuti Mkhaoh bai le bsa so Bru bang phi tong. Nini idea wo according je nini nung simon jora wo. 500 rao le kanai. Mane, asuh rao le kanai hing choung ou. 500 le bsa aphi Kaubru bai le? 500. Okay. Bodei khe kau sa di, Kaubru bai je maimon jora le Kaubru no sa di, abo ong khe kaham khe mchi ou, ar khe le mchi ou, ang pho mchi ya imon kau ya, nung 500 de sanai, 1000 de sanai, abo joto no mchi ou, arpho chung chini mma ni kau sa pho le chung Kaubru no srai srai khe sa ni chounglai na. Do akoi khe abo je 500 hingmo le abo le nouhthai de ba brouh de? Brouh. Brouh bangmo de 500 chouh de Unakoti yo, Unakoti district wo tongnai rao? Mane, je chini para kho, je chung para kho tongmo ni, abo no sa mi. Okay, okay. Mchi ha, mchi ha. Nung samo khe je nini para kho ni brouh no sagram kau. Okay, okay. Taoh wo boro chini Mister Panapa bung kau sungmo khe abo ya, bung khe Unakoti khaoh bai le chini Bru rao le bsa so bang phi tong, ba bsa bang, brouh de bang hing song se bung khe. Saisa, saisa rao le kanai. Okay, abo ni baoh ye nung idea kroi na, nini knowledge kroi na asuh wo ang simai ha. Do khrouh saisa rao le thaoh nai ya, Bru Unakoti district wo tongnai pho, abo nini nung sisouh ya klái ou. Jepho bang ou Unakoti district wo pho chini Bru rao tong ou, para khongha khongha se brouh saisa rao le kanai ya da le. Hing khe saisa hing samo rao le abo le ma tang se nai, bung sisouh ya bo ye khe abo no taoh wo chung bera lai sna khe tre spo ni comments. Sanu phai Mizoram pho kau skam mai sing ou. Arno kau boi no Mister Sanu, Simanjoi Reang, Saltu Kemo no sung di, ang phai ou. Okay, okay, okay. Chini taoh keha chini audience ni ching yo keha comments phai phi mi. Saltu Kemung ni mmung sung di hing yag ou, nung no Miss Maria Chorkhi, nung pho comments rao nai tongmo khe nuhsao tong khna. Hing khe Saltu Kemung no Kaubru bai sa ye khnari ga di. Bo uaingsa rao dei sa tha sing khe, Robibar pho, Sombar pho, Mongol, Bud pho, ma pho hing salai phi mlei koi. Abo no chini Kaubru bai sa khnari ga di. Kau kroi nung ma nervous ong tongnai kroi, nung confuse ong tongnai kroi, nung samai khe bu sa di, samai ya khe abo pho yes or no, only ba suh chouh se. Abo so le samai ya no klái tong. Okay. Abo ong khe Saltu Kemo rao. Ang nono sisa idea ri nai, chini Kaubru bai khe, Kaukti sal, Tangkra sal, Budu sal, abo dei khe tu ke use ka sal ni mmung tong ou. Chini pho bo Sunday, Monday, Tuesday mo. Hing khe taoh tini yo khe Sunday, tini khe Kaukti sal hing ou bo nono Kaubru bai khe. Hing khe abo dei khe naima mmung rao khna de khna, we suh nrao le. Khnamo le khna ha, arpho ma hena hing khe chini bo chung tongmo zaga wo khe Darlong uaingsa pa, Darlong doimo ni baoh ye, mane, Bru kau asuh kaham khe thanng ya klái tong ou na koi, mane samai ya chung klái ou. Bono chini betha khe problem je joto audience nai ye tongnai rao pho chung joto sini nang ou. Chini problem khe bono chung sasa wo betha khe chung krolaimo khe bono. Chung jesa ha Bru tong tong pho, chung dulha chouh khe tong pho, being jati bai taoh, for example, para gbangma, para ktorma khe chung chini Bru rao tonglai pho, being jati sisa chouh pho dalao dei khe ye bul sing phai ha sing khe chung le chini mma ni kau no sa yag nai bera ye khui. Khe abo dei no, sasa ni mma ni kau no srai srai khe salai mai ya khe ong ye thanng ou. Khe are mi joto je Unakoti district wo tongnai Bru rao pho, nrao pho chounglai di, taohsa choungsuhlai di. Being ni kau no asuh important ta ri di, sasa ni mma ni kau no se skang important ri di, sasa ni mma ni kau no se skang nangkuhmo khe ye khe di. Sasa ni mma ni kau skang maipai ha sing khe se, being ni kau no arphuh se snung di. Khe abo ong khe se chung chini kau no tre kchu wo tuisa mai nai, chini mma ni kau no chung pauphlai ya khe tongmai nai. Hing khe taoh je bo kau samo le Unakoti district wo tongnai rao no ma chouh samo ya, all over je Bru tongnai rao, India manang wo Bru tongnai, India phathar wo tongnai joto Bru rao bo panda wo keha message dei pho no ong ha, abo dei khe kau sa ni mchu phi ou. Hing khe taoh wo boro nai di chung ar khe le si tong ou, bo se arpho taoh wo chini Miss Maria Chorkhi bung tma hing ye sa, khna le khna ha, bo se arpho sa ya ni. Jepho chung khe uaingsa baga Roibar, Sombar hing se tukelai ou hing sa ou. Khe abo ni baoh panda wo Kaubru bai khe samai ya. Khe bo no chung chini Kaubru no chung saphlai ni nang ou, chung saphlai ya sing khe uaingsa le chini kau no le phai saphai ya, akhe skam pho no chini kau no phai saphai ya. Okay, do, abo jepho no ong nang sto. Hing khe taoh tre next question no thai ya kho ni skang wo, taoh wo chung tre nailai na. Sbo ni comments rao tong sisa. Porenjoy Reang meska, mane hingmo ba ma kau phi. Okay, Mister Porenjoy Reang, bo le boiphlai tham klái ou, mane, mane hingmo rao pho bo pho uaingsa kau no. Khe bo rao no pho chung Kaubru bai khe sanai nang ou. Chini Kaubru bai khe mane hing tong mane, tma se sa yag nai hing tuinang thanng di kau. Kau sa phuh wo, mko taoh tma se hing yag nai, abo dei khe sa tuinang thanng khe abo mane hing tongnai nang ya na koi. Abo pho sisa sa ri phi si ano. Hing khe Rohit Kumar kau samo ba kma mmung se, being ni jati ni mmung se pha lanai bang thanng ha. Mmung phamo rao wo being ni jati ni kau bai pha la sing khe society kmamo le abo ong baoh se. Mister Rohit Kumar, nini kaham kau no nung kau sungmo, kaugboino chung mmung phamo rao pho chung being ni kau bai khe ye phalaimo rao pho no gole gothe ya no, chung chini mmung khnamo bai khe ye chung chini ma se sanai, bung le Bru sei hing simaimo khe chung phalai ya sing khe betha khe chale chamo no, arpho laipai phaimo kau no ba sa ye pho taoh le mungha pho no mthaima kroi, je laipai phainai rao le brao le phapai nung ya aba taoh le mungha khe naima kroi, are tre chung buskang wo je achai taoh wo achai ya kho khe ong ye tongnai ba buskang wo achai phai nai khe ong ye tongnai rao bo panda wo se, pore, taoh wo srai kau sa tha sing khe chini bsa mtui rao bo panda wo se chung abo rao no le thir khelai pai sna. Hing khe je lai phainai rao le koi taoh wo le ada le bura ong se thoipai thanng, ada le thoi tui tui pai thanng, taoh wo brao ni mmung slái le chung mai ya, arpho tre buskang wo chung kaham khe ye chini Kaubru bai khe mmung toing yag nai bo panda wo khe ye chini Mister Rohit Kumar bini kau kchaihmo pho bono bung choung ye comments khemo pho bono ong nai hing ye ang asa khe ou. Hing khe doha koi hing khe taoh le chung comments no bera laigra na, taoh khe tre taohsa kau sunglai phigra na, taoh khe, Miss Maria Chorkhi, nono uchih tre tha ang kau sung chumo tongphi ou. Abo khe, bazar wo tha sing khe, bazar ni khe uaingsa kau tha, arpho maximum brouh bazar hing khe no mchi nai, khe chini kau bai khe hahthi hing ou. Hahthi rao tha sing khe gbangma manoi rao pailai ou. Hing khe abo manoi paimo ni bsing yo khe uaingsa kaimo pho no ong ha. Koi hahthi yo thanng tong sing khe chini huh ni mui le ongthaih ya, uaingsa ni kau, uaingsa ni mui rao no, uaingsa ni chámung nungmung no bang ou. Hing khe aboro ni bsing yo uaingsa phamo ni, uaingsa phamo muimung ni bsing yo le, nrao le brekhe brekhe mmung khuphi Kaubru bai le. Uaingsa kau no sa di hingmo ni kau ya, Kaubru bai khe le brekhe brekhe mmung pha paiphi toi, abo rao no sisa sa khnari gra di. Tao for example, tong le koi bazar wo thanng, hahthi yo thanng nai ha sing khe chung mlai pho no nuh ou, alu pho no nuh ou, tre tre pho no chung nai nuh ou. Khe abo dei khe je uaingsa rao phamo muikthung, abo muikthung rao no Kaubru bai keha keha khe sa khnari gra di, je nung maimo jora wo. Abo le alu, hing khe chakma, chinga, murima, kopi, phulkopi. Phulkopi, okay, phulkopi. Okay, tre sa di. Muilo, bandhakopi. Bandhakopi, okay, okay, okay. Tre sa di, tre sa di. Kangla. Okay. Raja kangla. Raja kangla bo tong ou. Kangro pho hing yag abo no. Phanthao muhkhoi. Phanthao muhkhoi khe tomato ha. Tre khe? Paitha de, Kailasor bazar ni muithung le paitham do asuh khe. Pai rao, bin rao. Okay, okay. Hing khe tao nrao khnanai mai khna, uaingsa rao phamo muithung ni bsing yo, je bung samo ni bsing yo 90% le Kaubru no, arpho abo time phuh wo phulkopi, bandhakopi samo, abo no khe uaingsa kau thanng abo khe phulkopi, phul hing khe khul, kopi hing khe abo mba no ong khna, hing khe bandhakopi, bada de, banda de hingmo, abo pho uaingsa kau thanng ha. Hing khe bo thainoi ni bsing yo, tre nrao audience rao le bo no le chini Kaubru bai le tma hing ye salai. Tao nrao joto comments khelai ga di sisa uaingsouh ye, daiphri phut phut do ye comments khelai di. Tao je chini Miss Maria Chorkhi phulkopi, bandhakopi samo abo no Kaubru bai tma hing ye nrao tao comments bai khe siri di. Khe tao ang sisa comments naisao naigra nai, chini audience rao le tma saphi tong. Sama Molsoi, phul ta hing di, banda pho ta hing di. Okay, abo ong khe tma yag nai ala Mister Sama Molsoi sa khnari di. Ta hing di le saphi ya, arpho mmung le nung saphi mai ya ongphi tong khe, nini pho bo le nung sasaoh simo kroi di khe ma tong tong ha. Are mi sisa comments khe sing khe ham nai. Rohit Kumar, phulkopi hing ya mani, kopi mbar hing di, bandhakopi hing ya mani, kopi blai se hing yag ou. Okay, je comments khenai rao no bari khe khakchang ou Rohit Kumar, akhe tre Sama Molsoi, bung pho no sa ye khnari ha. Ar no chini Kaubru bai khe abo phulkopi mo no pho, phul hing khe koi chungba khum no se hing le koi mbar, jepho mbar banaima jat. Hing khe chung abo no phulkopi hing se mani kopi mbar. Hing khe chung srai khe ye mchi ou Kaubru bai. Hing khe abo bandhakopi mo no pho kopi blai hing khe, mami hing khe bung khe blai khe ongnaima jat ong mi. Blai naima jat, hing khe ar khe nai khe ba le bung pho mdu no, mdu khe tingma no tong ou. Khe abo ni baoh panda chung bung no pho kopi blai hing ye salai na chini Kaubru bai khe ye. Phulkopi, bandhakopi, alu, molai, matma, abo dei khe sa thanng khe, pa ha uaingsa ni kopi thanng ou, are mi chung chini Kaubru bai pa ha mung tongpai ou, bo muithung rao ni mung rao pho, are mi chung chini Kaubru bai salai bai khe ham nai. Da koi khe bo ni kau no pho chung bera lai phigra na, taoh khe chung tre next question no thannglai na. Next question khe nung no sungnaima khe, taoh ang kau somchumo khe, poila wo sagra di Miss Maria Chorkhi, uaingsuh tuisa rao bera ye athu athintha aro tuisaih de chá nrao le, nrao para ni brouh le. Specially nrao Unakoti tongnai rao le. Abo le koi chung Bru bsa ongmo dei yo chung joto no abo le silai nai, abo le. Okay, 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 do, kaugboino. Abo ong khe, nrao pho, nrao Unakoti tongnai rao pho, nrao pho, tui rao bu saih chá ong khe, tui ni amung, athuh mmung, ja ja chámung, abo rao pho no si nai. Hing khe tui ni chung je rom ye chámo ba nai ye chámo, athuh khangrai je pho no ong sto. Abo rao ni bsing yo Kaubru bai mung sapai ye khnari naigra di, je nung maimo jora wo. Sa di. Athuh rao, akhe khangrai, skang bo, balang, arang, athingtha, empru. Time pho samo tma ong kha, balang, balang tma ja ong kha? Abalang. Oh, okay, okay, abalang. Tre sa di. Hing khe, Singgi. Singgi, okay. Aslang, akhangko, hing khe asuingyoi. Abo rao bo tongmo no. Jagur, hing khe khangrai. Tre le tma tong kho la? Asuh jora no ong tong ha le, je ang simo le. Okay, okay, okay. Kau kroi khakchang ou. Empru rao le kroi de, nrao ni unukuti yo le? Empru tong ou, empru sa ha ang. O, sapaimo de kha, abo ong khe ang khnaruh ya tham klái ou. Do, do, je pho no sto. Hing khe tre, ma se sanai, aprang rao hing yagnaima rao le kroi de klái? Aprang kroi kha na, skang rao le tong ou, arpho taoh wo khe kroi kha. O, ma se sanai, nrao ni unukuti yo khe aprang khe kroi kha tha, kau taoh wo khe. Khorang de khna? Khna ou. Nrao ni unukuti yo khe aprang hing yagnaima a khe maithao ya tham kau ha, taoh wo khe kroi kha tha ne, nini sa ni choungmo khe. Maithao ya tha. Skang wo le tong khna, mane taoh wo je chung tor, chung simo ni jora wo khe koi bo taoh ni joba koi current bai romcha wo, akhe mthi rao ri yo, abo ni baoh ye kroi thanng mi ha na koi. Aro no kaugboino abo pho. Are no mthi rinai rao pho betthai khe ye tiknang di, nrao pho pa tuisa manang manang a nangkhlouh ri mthi lu lu chápai khui ou, nang buh the baoh ye tre brouh choung ya khe ye. Aprang pho drao mai ya, empru pho drao mai ya khe pai khui ya unukuti manang ou. Aro mi a mthi lunai rao pho sisa lu ya khe tonglai mai khe ham nai. Do a koi khe, abo je pho no ong nang sto, nung samo ni bsing yo pah no, chung simo bai nung samo abo thanng ha no, arpho ada ada mai sing ya ma tong ou, tre abo rao le audience rao sipai nai khe nung sasaoh pho no, nung pho no waiha bai sa nai le mai pai ya pho no ong nai. Khe joto se nung sa ong ya, taoh ang no pho nung sung khe ang pho no waiha bai le pah kari le sapai khnari mai ya, kluh kluh khe choung ya khe. Khe abo dei no khe khakchang ou je nung samo ni jora wo. Hing khe taoh wo chini tre keha comments chung nailai phigra na, Mister Sanu Fight. Mister Sanu Fight hing yagnaiha, bini kau sungmo, ata bung no sung naira di, Kaubru bai, Kaubru bai khe English bai 1, 2, 3 hingmo bthai no. Okay, kaugboino bo pho chung sunglai ni nangphimo no. Hing khe chini Mister Sanu Fight ni comments, bung kau sungmo chini Miss Maria Chorkhi no. Hing khe nung no kau sungmo khe bodei khe se, 1, 2, 3, 4 hing ye chung step step bo chini pore sa no ma phai ou. Hing khe Bangla school anai rao pho ek, dui, tin hing ma pore khna. Khe abo dei khe naima no Kaubru bai le brekhe tuke phi, aja no unukuti tongnai rao le. Abo no Kaubru bai sisa tuke khnari di je nung maimo ni jora wo. Keha, kenoi, ketham, kebroi. Tora, tora, tora. Keha, kenoi chi raisa ha. Joto kama khe khunju kukru khe khnaruhlai di. Chini unukuti ni chi yo chini Miss Maria Chorkhi bung Kaubru bai tini le counting khe tong ou ba tuke mung tuke tong ou. Abo ni ba panda no joto kama khe khnaruhlai di. Mistake rao ta sing khe comments wo nrao, comments dei khe ye nrao siri di. Doa koi ni raisa di taoh ching. Keha, kenoi, ketham, kebroi. Pai tha de, keba, okay. Keba, kedouh, kesni, kechai, keskouh, kechi. Okay. Khorang taohsa tor di nung kau samo sisa, khorang steh khe khna to, taohsa khorang to khe samai khe ham nai. Kechi pai khe tre le tma tong sa tha di. Chiha, chinoi, chitham, chibroi, wait, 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 wait. Tongra, tongra, tongra di. Chiha pai khe tma ong kha mo? Chinoi. Okay, abo pai khe? Do, do, do. Abo khe kau kroi khroh no, ang khe chiha pai khe chibroi bai tham de khe khna tham ni. Abo no ema sung rum se. Okay, chibroi chi yo raisa di, chibroi chi yo raisa tham di. Bsa jora mai tini le chung srai srai khe khnalai nai, unukuti tongnai aro le Kaubru bai le bsa jora tuke rungphi tong, abo no chung kaham ma khe ye tini le chung khnalai nai. Chibroi chi yo tre tuke sa tham di. Chiba, chidouh, chisni, chichai, chiskouh, chichi. Chichi. This is mistake. Bo le nini kau sakromo tha chichi, chichi hing le kroi ska de. Chiskouh pai khe khol se ong nai. Khol pai khe tre tma ong sa nai thanai abo da signal le khe khol pai a khol pai noi. Are de koi ne. Abo ron chi sa tha di. Ang maimo le asuh jora no klái tong ou ata. Okay, khe bisi le samai ya. Bisi ya khe bang le samai ya hing di. Je nai ye tongnai rao pho no mchi di na koi. Okay, okay, do. Kau kroi khakchang ou, je maimo jora ta la chi di, nono, akhe mai ya thoha wo songrimo ni kau ya, chung snunglai na, akhe nini dei yo, nini through dei yo, ba chini je live streaming, je bo video nai tongnai rao pho no, chung dei khe mai ya rao ong tong khe, chung dei khe chari ye Kaubru bai tuke la rung ya. Khe ye chung kechi kekhol ba suh kholphehchi jora pho kari tuke rung ya khe tongnai rao pho no, Kaubru tukemung rao no taoh sa snunglai nai khe hamma nung ye nung no ma song se. Hing khe nung no sungmo dei yo no tre being pho sisa le bkha wo ma choungkhlai nai. O, bung no naimo ba ang pho se mai ya khon tong kho le hing ye, je tini lasing pho sa rung ya khon tongnai rao le brao pho choungkhlai nai mai nai. Khe abo ni baoh panda ma sam se. Hing khe bo no nini homework, nung sasaoh pho snung di, nouh rao tong pho. Keha homework dei khe nung sasaoh snung gra di, ma mi hing khe, kholpai khe mai ya se tha tre le. Hing khe tre bu gbangma tong ou, kholpheh a, kholpheh noi, kholpheh tham, kholpheh broi, kholpheh ba, kholpheh douh, kholpheh sning, kholpheh chai, kholpheh skuh, kholpheh chi, kholpheh chiha, kholpheh chini, abo dei khe gbangma tuke thanngmai ou ska. Chini Kaubru bai pho pa ha mmung tongpai ou, arpho chung abo no salai ya. Hing khe rang tukemo no sisa sa khnari gra di, rang taoh wo chung no Tripura tongnaiha rao khe, ba tre tre Bru rao pho no abo dei no sa khna, khauha, khaunoi, khauchi, khaukhol abo dei khe rao tukelai ou rang no. Hing khe nrao Unokuti tongnai rao le brekhe tuke phi, rang sisa sa khnari di, rang tukemo ni mmung. Are jaha ching se raisa nai ha rung khe. Kaukroi sa di, mak tor tor ching bo sa di kaukroi. Rzaha, rzanoi, rzatham, rzabroi, rzaba, rzadouh, rzasni, rzachai, rzaskuh. Abo pai khe? Saisa. Okay, good. Abo pai khe? Abo ni pai khe, saisa. Sorry, ata abo ni tre le, mane, sanai rung si ya. Okay, okay, kau kroi asuh jora pho, saisa jora khe kathaoh thanng-gra ha, tre gbang mkram ktor no le sning ya ni klái ou. Hing khe do, hing khe state ching saphi nai ra taoh le khauha ching yo sa nai ra di. Khauha, khaunoi, khautham, khaubroi, khauba, khaudouh, khausni, khauchai, khauskuh, khauchi. Khauchi. Okay. Je taoh wo bung samo le pah no, chámo no, pah ha khrouh khrouh no, Kaubru bai no. Hing khe abo tai pho no, tre pho no si khna, khaukhol rao, kholphehchi rao. Kurnoi hing yagmo le tma no hing ya, bsa no hing ya, kurnoi hing yagmo. 40. 40, okay. Abo ong khe, kurdouh hing yagmo le bsa no hing ya. 60 teka. Kurdouh de 60 de, 60 taka de. Kurtham, kurnoi se 40 rupees ong tong khe, kurdouh ong ha sing khe 60 rupees long nai ya le. 120, ang sa, mane, kro thanng mi klái yo, abro le. Okay, okay, do, do, kau kroi. Okay, 120, rizaha khaukhol no khe kurdouh hing yag ou na. Chini Kaubru bai khe, ar no nalai ne? Okay. Buskang rao le, mane, taoh to first time ba ni, buskang rao le tre ang pho kaham khe snungmai nai hing ye ma choung ou na. Okay, okay, kaham kau. Ano snung ya khe je ja pho chung saphlai ya khe mai ya abo no. Taoh khe chung sisa comments wo halai phi gra na, chini audience rao comments khe tongmo, tma tma comments khe pai tong. TK Chorkhi, sorry, NK channel. Ang kauthaiha sani mchumo khe chini Bru broi rao no, being ni jati no lamo no. Okay, Mister NK channel, bo ni topics no tui ye tre buskang rao wo chung tre brouh bai khe malai na. Tini le bo ni topics ni related le ongthai ya ba, bo no taoh wo chung sunglai ya man tong sna. TK Chorkhi, nini comments khe, a laiphang bai, a muhkhra le kroi de khe. Okay, tongpai nai borao pho, a laiphang, a muhkhraimo rao pho tongpai nai, brao kho pho, bo mmung sasingpai mai ya ong se, banglaimo ni baoh panda wo. Hing khe tre khe Thanun Sanggamsa, ata Kaubru bai January, February, March hingmo ma sung naigra di. Okay, Mister Thanun Sanggamsa, nini question pick up khe nai, nini question no ang la nai. Do aping khe, Kaubru bai January, February, March, oh sorry, English bai sai rao khe January, February hing ye chung English bai tuke khe, tal ni mmung tukemo ha na. Tal ni mmung no chung tuke ha sing khe, January, February hing ye English bai khe chung tuke ou. Akhe Bangla bai khe bo brekhe sa, Boisak, Boisak, Jaisto, Asar, abo dei khe tuke ou, uaingsa rao khe. Hing khe abo no Kaubru bai brekhe tuke yag, Kaubru bai le brekhe mung pha paiphi ye toing yag, abo no le nung le bsa jora simo tongphi, sisa sakhnari gra di. Abo le ang le sani rung ya. Sarung thaih ya no klái tong ou. Ok. Hing khe nrao joto khnamai khna, January, February hingmo khe bung khe sarung ya. Uaingsa kau bai sanai le rung de rung? Uaingsa kau bai pho rung ya, je English bai. Ok, hing khe nrao le brekhe tuke la? Tal gona rao, bo tal tukemo, talboi talboi ni mmung phamo rao le brekhe phapai tong? English wo je January, February, akoi abo dei khe no sa ou na koi. Ok, do akoi English bai pho sakhnari ra stin. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ok, English bai le clear khe mai tong ou, bung srai srai khe mai tong ou, bo sar pho Kaubru khe mai ya. Hing khe nrao thing le uaingsa bu tongmo ba, uaingsa bai pho nung le bangma mai nai, samchi sa le, chung samaimo slái le taohsa bang khe samai nai, uaingsa kau bai pho waiha sa naigra di. Uaingsa kau bai samai yang tha. Ok. Abo ong khe, mama pho de, mama song pho de January, February de tuke. I mean, ang samo khe nini mpha song pho. Ang sa ni choungmo khe nini mpha song pho de January, February, March de tuke la. Brao le, mane, sasaoh ni kau bai no tuke la ou, brao le. Brekhe tuke phi wai wai so le khnanai koi nung pho bsai ou ba. Nini buskang pho no sakhna brao pho wai wai so le. Hing khe brao tukemo rao le tma tma hing rao, mmung samo rao khna phi nung le. Boisak, Jesto, Asar, Srabon, Bhadro, Asing, Kati, Aghon, Pus, Mag. Ok. Phagun, Choitro, abo dei khe rao no khna ou na khe. Do, do, do. Bo khe mama song tukemo ha na ne? Houhgra rao, bura rao, burchouh rao, brouh houhgra rao, samchisa brouh houhgra rao tuke lamo khe bodei. Do, akoi khe taoh nrao srai srai khna ni mai khna. January, February mano brekhe ye kau sapai tong, ajang chini Gumoti tongnai rao. Gumoti tongnai rao ma chouh ya, taoh bo nrao video nai ye, jouh chá hing choungpai tongnai. Gumoti tongnai rao no ma chouh sami ya, pap Tripura manang, Mizoram manang, Assam manang wo se bodei se. Sasa ni kau bai keha bo sami ya, srai srai khe. Khe nai di he, houhgra rao le brekhe saphi, bura rao le sungphi mi Boisak, Jesto, Asar hingmo je se raisa phai ou. Jang cheha rao no sungphi khe bo January, February hingmo chi yo. Hing khe chini Kaubru le bro kma tha la. Bo se taoh ang sungchumo khe. Chini Kaubru le kma tha totally. Chini Kaubru bai pho gbangma tong ou. Kma se sanai, Asari tal pho, Choiling tal pho, abo dei khe ye gbangma tong ou chini Kaubru bai pho tal ni mung phamo. Hing khe abo skang chi yo se, borsi gbangma skang chi yo se soipai ye tong yagmo se, bo sa pho chung saphlailai yamo ni baoh panda khe ye, chung taoh wo aska chung sa ye sanai khe samai ya khe ongpai ye tong ou. Khe bo rao no pho chung snunglai mai khe ham ou, kluh kluh. Khe arphuh no, houhgra bura rao no Kaubru sa ya khe ba chung bsa rao ba brekhe saphi mai ni koi. Abo ni baoh panda se joto mma-mpha rao no pho kau kchai mchumo. Nrao uaingsouh ye je nrao maimo jora le Kaubru no sa nang nai boi di, kau uaingsa sroh buri khuinai ya man khe ye. Ba khe khna, ai bsala le, apa hing sanai mai ya mani ang no, uaingsa rao mai sa kha, baba. Baba de hing kha mo uaingsa kau bai. Kau mai khe baba, baba hing se ri nai. Khe abo ni baoh panda wo, chung chini Kaubru no saphlailai naima joto no kabau phi ja ou, bo chini live streaming dei khe ye. Do akoi khe taoh wo chung sisa uchih comments wo halai phigra na, spo spo comments khe tong ha. Joto je live streaming wo phai tongnai rao no, nrao joto no sarui kaham, akhe tre phai kaham ri sa ou, nrao live streaming, tini sarui ni live streaming wo, hing khe Miss Maria Chorkhi bai malai phaimo ni baoh panda wo, nrao joto no most welcome. Hing khe tre taoh wo chung comment sisa pore laigra na, Porenjoy Reang Meska. Khauchra hing yagmo ba ma kau bai hing yagmo klái. English bai, Kaubru bai de, ang pho si ya ni. Mister Porenjoy Reang Meska. Chini Mister Porenjoy Reang Meska ni comments khe ong ha, bini kau sungmung khe ong ha, khauchra hing yagmo ba kma kau bai hing yagmo klái. English bai de, Kaubru bai de, ang pho si ya ni. Do akoi khe chini Miss Maria Chorkhi nung no sa ri si di. Khauchra hing yagmo no chini Mister Porenjoy Reang Meska bung khe si ya ni pho, Kaubru bai de ong ha, English bai de ong ha, uaingsa kau bai de ong ha, tma jama kau bai hing ya, bung khe tini lasing se khauchra yagmo rao khna ya kho. Hing khe abo ni baoh panda nung sisa sa khnari ga de, khauchra no bsa ha hing ya, khauchra le bsa ha no hing ya, bsa koto taka. Ang pho mane, ang pho Kaubru hing ye no mle mchimai ou, arpho bsa le si ya ong thanng ha, jepho Kaubru le Kaubru no. Abo ong khe tumiyo jane na, ong gra ha na ne. Nang pho kasrei lo. Mizoram tongnai rao bo khe sisa. Do, ha koi hing khe maigra ya, khauchra yagmo no se mchigra ya kho, taoh pho gbangma brouh tongpai kho. Khauchra yagmo khe khauchi khauba, bo no se khauchra yag ou Kaubru bai khe. Khauchra yagmo khe bsa ha, sa narga de Miss Maria Chorkhi. Khauchi khauba. Khauchi khauba no khe khauchra hing ou. Tai pho je nung tuke thanngmo chiha, chinoi, chitham, chibroi, chiba hing ye. Hing khe abo dei khe pho no tuke mai ou, abo pho chaya mon kau ya, abo pho tuke mai ou. Arpho chung srai khe ye 15, 15 taka hingmo no abo uaingsa rao 15, 15 de hing, 15 de hing. 15. 15, ang kroi yagmo khe 15 hing se sam dei khe khna ou uaingsa rao le. Arpho do 15 pho no rom sna. 15 hingmo no khe khauchra hing ou. Khauchra. Khe bo joto clear ong khna khe specially gbangma brouh nrao sipai ou, abo, chung sai pho no arpho je siya rao bo panda khe sakhouh ma khnari mi se. Hing khe tre next question le sbo tong. Rohit Kumar Msari Kamata, okay. Interesting, Gonita Masang, okay. Miss Gonita, most welcome. Ajit Molsoi, ang pho se January, February hing yag naima, Kaubru bai rung ya khou. Okay, Mister Ajit Molsoi, abo ong khe nung snungra di, Kaubru bai, January, February, Boisaoh, Jesto ma no brekhe tuke yag, abo ni mmung rao no lakhouh ye snungra di. Rohit Kumar, khauchra le 15 no se, abo khe Kaubru bai se hing yag ou. Okay, Mister Rohit Kumar, nung comments khemo khakchang ou, Jesaya Bru 3 lakh no le Kaubru bai brekhe. Lakh rao hing ye khna de khna ha, Miss Maria Chorkhi rang tuke yagmo lakh rao, kuti rao hing koi uaingsa rao pho tuke le tuke phim le. Abo dei ma rao khna de khna nung le? Khna ha, uaingsa kau bai le. Okay, hing khe, lakh ketham, lakh ketham no le Kaubru bai le brekhe yag nai, Kaubru bai srai khe sa nai khe lakh ketham no pho Kaubru bai no thanng le thanng ou. Arpho taohsa Kaubru bai srai khe sakhouh nai hing khe lakh ketham no le brekhe sa nai. Bsa rao tha la lakh ketham le, 3 lokho taka. Kaubru bai le bsa thanng nai ala. Lakh ketham ha na? Lakh khe 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh khe mo se songtham tham sa ha. Lakh ketham ong khe Kaubru bai no, Kaubru bai srai khe sa nai khe bsa brekhe sa khe cha. Aini ang mchimo dei khe le lakh tham, abo dei kheno ang le mchi ye tong ou na koi je. Okay, okay, okay. Chini Miss Maria Chorkhi ni mchimo dei yo khe, lakh tham pho hing yagphi ou, khe lakh ketham pho no chung mchilai phi mai ou, bung sanchomo khe bodei khe ye. Hing khe lakh ketham ye bung khe sa khnari ou. Hing khe tre nrao le tma brekhe ye sapai tong, brekhe ye mmung khui ye sapai phi tong, taoh le nrao sa naigra di je nai ye tongnai joto audience rao nrao sisa uaingsouh ye comments khelaigra di, 3 lakhs ba 3 lokho taka no Kaubru bai brekhe sa yag. Taoh le nrao thing yo se chung si nai ha. Chini Miss Maria Chorkhi no sung nai ha, bung pho sisouh ya, je bung simo jora le nrao no sa khnari ha. Taoh khe nrao thing yo chung si nai, nrao comments khegra di. NK channel, lakha ketham, okay. Bru lakha tham, okay. Rohit Kumar, 1 lakh khe bo chini kau bai khe serha hing yag ou. Simbung Reang, chini Dhalai district ni pho se Kaubru kau saphrung ni maiya ong ye se thanngpai ha ta. Okay, nrao ni Dhalai district no pho romnai waiha suh, taoh na di Mister Singbung Reang. Nrao ni Dhalai district no pho waiha suh tuibi nai ang channel wo, babro cháming khe. Okay, exact answer ba srai srai khe ye chini Kaubru bai brekhe sa yag abo no chini spong ha, ta ang pho sa ri nai, ko lai tham sang pho nairuh ya thanng ha. Sisa tongra di. 1 lakh no khe, okay, 3 lakh no khe, 3 lakh, 3 lakh, Rohit Kumar. 3 lakh khe, laukha tham hing no mchinai bangpai tong ou. lakh ketham hinai ba, himtui lakh katham hinai ba, mtui khe no salaipai tong ou jan jani no. Hing khe boro keha taibo comments khe nai sbo ong thanng ha, ang bung no bari khe khakchang ou, taoh boro ang bini mmung no ruh le no ruh tongmo no arpho sahka onglai thanng mi nai yag nai khaukchui thanng ha, jepho no sto bung samo se srai khe ma tong tong ou. Chini Kaubru bai khe lakh wo souh thanng khe serha sernoi se tuke sa thanng ou. 1 lakh, 1 lokho no khe serha se hing ou chini Kaubru bai khe. Pari bai rta ye serha khe khroh khe rta yagmo le ong ya, arpho rang ni tuke mung wo se ong song ha pho. Serha hingmo khe lakh keha hing se chung choungmai ou. Khe serha sernoi sertham ye abo, 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh, 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh hing chung tuke ou, abo no serha sernoi sertham ye tuke laiphi ou. Doa koi abo jepho no ong gra sto, hing khe taoh le chung comments no bera lai ye. Last comments bo ni Rintlonga Molsoi, mma ni kau maingthaih ya ongphi pho, jati gboino le malai ya ong nai. Okay, Mister Rintlonga Molsoi, bari kaham kau nini comments, nung comments soisimo bari kau kaham no. Mma ni kau maingthaih ya ong pho, being jati no le chung lai nai ong ya no, kau gboino abo le specially broi rao betha khe mchini nang ou. Hing khe being jati no la thanng khe being jati ni mma se ong thanng ou, nung bsa machi bai pho, bsa jesa ha yangkhong ha bakhlai pho, abo nini bsa rao le being jati ni gusti ong thanng ou, abo chini broi sikhla rao, chini lekha snung ye tongnai rao pho no joto choung ni nangmo no. Betha question kaham, Mister Rintlonga Molsoi, khakchang ha nung no bo question baoh ye. Hing khe taoh khe chung comments no bera laiphi gra na, nini comments wo chih pherao phaiphi nai. Khe taoh khe ang chini Miss Maria Chorkhi no kau souh naima jila wo hahphi nai. Hing khe taoh khe ang kau sung mchumo khe, poila wo sagra di Miss Maria Chorkhi, nini mma song mpha song le ba mama song atoi song le, nouhsingkho wo tong ye taukhouh rao berpho wamung suhmung rao ong ha na chini Bru ni. Khe abo dei ma rao taoh wo pho de snam ye sasa wo wa ye de taoh wo pho de hopai tong kho, nouhkhai rao tuilanga rao. Mane, wa rao, abo dei khe rao pai tong ya, tongpai ou. Arpho chini nouhsingkho so khe le abo dei khe rao wa ye le homo, abo dei khe rao le nuh ya kho na koi. Being dei khe rao. Okay, okay. Abo ong khe, nini nouhsingkho khe, taukhouh rao ma rao wa ye, abo dei khe sasa wa nai le kroi kau ong ha nai nung sa ni choungmo khe. Arpho nrao ni para ni brouh rao le ada le wanai suhnai pho no tong kho taoh jora pho. Ar nung ha le koi ne? Okay. Hing khe, nung chrai dei yo pho, nung simon jora wo le chini Bru ni wamung suhmung wo le tma tma jora wo mmung maimo tong, abo no sisa sakhnari gra di chini joto nai ye tongnai audience rao no ba aini viewers rao no. Nouhkhai, Tilangka, Baileng, Chakhoikhouh, Chingpai, Wayeng, abo ni Khouh, Mong, Yangkhong. Ano Yangkhong pho tong ou. Tre sa di. Audience rao khna tong ou, kaham khe sa di. Khna de tong nung khorang? Maktu. Okay, abo khe nung naima mma thaima ni jila wo hah thanng ha maktu rao khe, kau kroi ya pho no sasing di, tre le tma tong kho sa di. Slam. Okay, slam khe chung athuh aro chung abo bai nai ye chá ou. Khe tre le tma tong kho sa di. Maichang. Khe Chakhoikhouh to sa ha ang. Je nung maimo sa thanng di kau kroi. Abo buktima cha, buktima cha ya le audience rao se sa nai, joto nai tongnai rao nini kau no khnapai tong. Ang simo ni jora le asuh no klái tong. Tilanga rao le kroi de klái? Tilanga le ang sapai ha, nung chi krok na. Chakhoikhouh le? Chakhoikhouh pho sapai ha. Sapaimo de ong kha, ang khnaruh ya tham de ong no abo ong khe. Do, do, do. Okay, hing khe maicham rao hing le khna de khna? Maicham pho sa ha. O, do, do, do. Okay, khe nrao khnamai khna, srai srai khe ye, taoh wo je bung sa ye thanngmo, chini Bru ni wamung suhmung, jepho, specially broi rao use khemo pho no ong ha, khe tre tre use khemo pho no ong ha. Chung abo nouhkhai rao, tilanga rao, broi rao bo panda wo khe, chung abo no hophlailai ou. Hing khe abo dei mani mmung rao sa khnari omo nrao khnapai nang khna. Hing khe tre, bung samo ni bsing yo tre maising ya kho ma rao tong mi ha sing khe, nrao joto boro wo comments dei khe sa khnari mai nai. Hing khe tre tha kau ang nung no somchu phi ou, Miss Maria Chorkhi, Baileing rao hingmo le khna de khna? Khna ha. Khna ha, khna ha, nuh le nuh ya kho kau ne. Nuh pho nuh ha, mane. Okay, okay, okay. Khna pho khna ha, nuh pho nuh ha. Hing khe Baileing bai le tma samung khe? Mai chao wo, mai rao khui yo. Okay, okay, okay. Baileing bai khe mai chao wo, mai rao chichai yo ne, Baileing, Baileing. O, mai chichai naima no le tma yag khamo? Sosing ha. Sosing ha, okay, okay. Do khakchang wo je nung simon jora sakhnaimo ni baoh panda, hing khe taoh le chung chih ha, chini comments wo sisa halai phigra na, audience rao kma kma kau sungpai tong ha. Chini taoh wo ni comments khe Philemon Reang, aini comment pherao ye naisnam ye answer rigra di. Mister Philemon Reang, nini comments betha sahka wo chu ye thanng khna, taoh abo no pherao naisnam nai khaukchi thanng are mi no, uchih ha abo je nung kma kau sung ha abo no sung snam phi mai nai. Hing khe tre next wo khe spo spo tong, Haripada, Haripada Reang. 1 lakh na le Kaubru bai le kma hing phi, from Lukho HPR. Haripada Reang, 1 lakh no khe serha hing ou chini Kaubru bai khe, ba lakh keha hing pho no sasti, joto brouh bangkuh khe mchimo khe lakh keha sa khe mchi ou. Arpho Kaubru houhgra rao purbe sanangmo le, chini houhgra rao sanangmo le, bura burchouh rao no sungnai khe brao le serha, sernoi abo dei khe rao pho tukelai phi ou. Hing khe 1 lakh ong ha sing khe serha ong ha. Bru Panji Official Rasai Tham, 3 lakh. Rasai Tham hingmo le taoh se first time khna tong kho ang le, lakh keha kenoi hing tuke yagmo. Do abo pho no ong tongmai ou, chini Bru Panji Official samo pho kauboi pho ongmai ou, arpho abo ang taoh wo sisouh ya tong ou, nrao sisouhmo khe nrao sa ba ham ha. Abo ni pai khe, Mister Kalmoni Reang, hi, good evening, who is she, what is her designation? Okay, hing khe chini Mister Kalmoni Reang ni question khe, bung le sbo phi, akhe bini designation, designation khe nini tangmo, tuimung ha na kau khe nung taoh wo, for example, chakri rao ma rao khe tong sing khe buktima department no tangphi tong, ma tong, abo dei ma rao nini tang chámung ha kau khe nini tangmung rao le tma phi, abo rao no sisa sung tong ou. Tai poila wo pho no bung bo bini sning rimung le ri ha, arpho designation rao kma rao le bung sa ya. Do akoi khe sung ye no tong ya ha ba sisa sa khnari gra di Miss Maria Chorki, chini Mister Kalmoni Reang, bini kau sungmung khe, nung le sbo phi, akhe nini tangmung tuimung rao le tma tong phi, abo no sung yag ou. Hing khe nung abo no sisa sa khnari gra di, taoh wo at present no le taoh wo so so wo le nung le tma khe phi tong. Akhe nini mung pho no sakhaoh ri sti, nung le sbo phi sung ta ba, bung tha sa ri nai la so, somoi pho no thanng nai ya. Do sa khnari gra di. Aini mung khe real mung se san taoh le. Aini mung khe mane Saidi Bru no ha. Okay, o, hing khe nini mung le mung ni kami ne. Saidi Reang mo de, bo khe Kaubru mung ha, nini real name de bo de, nini mung boiso. Okay, hing khe je taoh wo Maria Chorki mo khe bo khe buktima mung klái, mama phamo de, atoi phamo de? Abo le ar ang ni phai tingmo. Okay, okay, okay. Mchi na, nini nickname ha na ne, nung sasa wo je khasouhmo dei khe ye toimo kau ha. Okay, okay, do akoi. Hing khe nini designation ba nini tangmung tuimung rao le tma, taoh wo so so le nung le tma rao khe phi tong, abo sisa sa khnari gra di. Taoh wo, taoh kha taoh wo je ang tang tongmo khe, ang khe ri rao suh ye no tong ou, mane buskang wo pho ang pho tre pho mane kaham aini life no hingphi nai, life no jate ang pho kaham khe thanngmai naima, abo no uaisuh ye tong ou na. Okay, kaham kau. Hing khe taoh wo so khe nung khe sorkar ni chakri rao le khe ya kau ne, sorkar ni chakri khe naima brouh rao le ong ya kau nung khe, samung kroi, suila de yakraoh kraoh khe no tong tong rao kau, srai kau khe are ong ha na. Sorkar ni chakri rao le khe mai ya kau, khe naima brouh le ong ya kau. Hing khe nrao srai srai khnamai khna bini designation rao le tma, taoh wo bung so so tongmo khe bung khe nouh wo tong ou, akhe chakri bo kri akhe khe naima brouh le ong ya, bo se arpho bung khe nouh wo je snungmung, broi rao ni snungmung ha, thanthi hingmo, chokha hingmo, rinai risa taohmung tuimung rao, abo dei man jila wo bung khe snung ye tongja ou, khe abo no nrao kama khe khnamai khna. Hing khe, nung no sisa request khe mchu phi ou, nung no sisa kabung ni mchu phi ou, nung no sisa siri mchu phi ou, Miss Maria Chorki, nung kau sa khe mane, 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 mane hingmo betha boi ou. Hing khe abo mane hingmo no buskang rao chi yo le sisa bangkha ya khe sanaima choung di. Bo mane hingmo bo uaingsa driver ni kau se bo. Purbe ang Kailasor lekha snung tong phuh wo juni kalai thing yo mane mane sa khnari mi ang pho nougkha taltham talbroi le mane mane sroh sasing dei ong bipaimo se. Are mi nrao pho aro pal tonglaimo ba, nrao pho abo sroh boipai tong khna. Are mi bo mane mane mo no sisa khui di. Tre mai mi ha sing khe na, phaing sing laimo ni kau ya, nung no je khe pho khuikhaoh di mo ni kau le ong ya, keha nung no kabau jam se, mane mane salai ya mani chung chini Kaubru bai sa sing khe, mai chápai ye pho choung nai di, brekhe sa khe gothe no mane mo no Kaubru bai brekhe sa khe gothe no sisa choung ye, buskang rao kau sa di. Hing khe tre chung nailai phi na, tre buskang wo sbo ni comments tong Rohit Kumar, ata chini Mizoram khaoh ni brouh no pho chini channel wo tuibigra di, live interview show wo Tripura ha rao ni slái tre tma noikuh nai. Kaubru so chaya mi. Okay, Mister Rohit Kumar, tuibinai buskang wo mai mi ha sing khe, Mizoram tongnai no pho phiouh ya, Assam tongnai no pho phiouh ya, Tripura tongnai no pho phiouh ya, ba bo chá sing khe tuibinai kluh kluh buskang wo, abo ni baoh panda wo ang sasaoh pho choung nai, hing khe nrao pho no gothe mi ha sing khe, nrao, brouh rao gothe ma sing khe nrao pang bai krunglai ri ye ri di, abo ong khe tre taohsa chung chuhlai maimo ong nai. Hing khe tre khe sbo ni comments tong kho Jonota Reang, chung le Bru de, are khe Reang de. Mister Jonota Reang, okay, bo question ang saya pho ni skang chini Miss Maria Chorkhi no song nai gana. Chung le taoh wo je chung kau sa tongmo, chung keha taoh wo dopha hing ye kha ye ma tongmo le, chung le Bru de, are khe Reang de. Nini mchimo le tma tong, sa khnari nai ga di. Ang mchimo le Bru, Bru hing ye mchi ou. Bo Reang yamo le, bo Reang le chung le uaingsa ni kau dei, abo dei khe se thanng ou hna khe. Abo ong khe Reang hingmo ni meaning le, Reang hingmo ni kauthai le tma phi uaingsa kau bai. Taoh je nung sa ye thanng ha, Reang hingmo le uaingsa kau se hing ye. Hing khe uaingsa rao le Reang hingmo le brao ni kau bai le tma jama mthaima no tui ye brao le Reang phi. Abo ni meaning le tma phi, abo ni kauthai le tma, Reang hingmo ni. Bru, Bru no ha koi. Meaning le tongnai le koi. Taoh, for example, nrao ni para Nunsora hing time phuh wo je nung poila wo sa ye phai ou, Nunsora khe nini para. Hing khe Nunsora hingmo no pho Kaubru bai tuikhlai ye sa sing khe, Nun hing khe mano hing kha, uaingsa kau bai khe som ne. Som no se Nun hing khna le koi ne. Hing khe Nunsora hing khe som tuisa hing ye phai tham le koi kauthai. Khe abo dei khe ye uaingsa rao taoh je nung sa thanngmo time phuh wo Reang hingmo le uaingsa ni kau se hingmo. Hing khe uaingsa rao le bo Reang hingmo le brao ni kauthai bai le ma jama hingmo klái. Ang mchimo le chung khe chung Bru rao khe jati ksu de, jati ksu de. Abo dei khe, abo dei khe ma aini kha bai khe. Okay, khorang nung taohsa tormai khe hamnai. Khorang khna suh dru ong tong nini khorang. Nini khorang khnamai ya tha, net problem ong de ong ha, tma de ong ha, asuh kaham khe khnamai ya tha. Taoh wo le khnamai yo de? Khna ha, taoh wo khna ha. Do, sagra di taoh wo. Reang hingmo ang aini je ang chimo dei khe le, mane jati ksu khe bini slái tola, abo dei khe ma tong ou na koi, je ang chimo. Do, do, do. Abo ong khe nini mchimo dei yo khe Reang hingmo le jati ksu khe nai rao no, bini mkhang tuisa nai rao ya rao no se Reang hingmo klái ou ne. Jepho jati ksu, jati snuh song ha kau khe bini tola, bini sleing. Abo dei ma nini mchimo dei yo khe. Hing khe boro wo ang sa ni mchu ou, time pho je, comments khe naiha, Reang bai Bru hingmo ba kma kauthai phi hingmo. Reang bai Bru hingmo le, bo le keha same kauthai se, kauthai thang ha se. Reang pho Bru, Bru pho Reang, mami hing khe, sisa bo no mchini khe, chung chini ksung kautma no mchini nang ou. Reang brekhe ongkhlai ye phai, akhe chini chung je taoh wo dopha hing ye English bai community hing ou. Hing khe bo community khe chini Bru no ha, Bru community joto no chung Bru. Arpho Reang pho no community no, bo pho chung Reang, taoh wo le community Reang pho no accept ma khe nai, Bru pho no accept ma khe nai, Bru ba Reang. Bodei khe taoh wo chini community khe ong ye thanng ha, ba chini dopha ni mmung khe. Hing khe bo Reang hingmo rao le tma bo ye Reang hing yag phi, kma phi. Abo dei rao no si yag nai asing khe sisa ksung kautma ni kau no bchi nang nai, ksung kautma no sisa naichom di, akhe para wo houhgra kaham rao tong asing khe bura burchouh rao no pho sung ye nai di, brao kaham khe sakhnari mai nai. Reang hing yagmo, Reang asing khe ake ake nching yo raja, raja ni panji keha se bo Reang hingmo pho. Hing khe bo raja ni panji se Reang ongmo dei yo, hing khe abo ni bsing yo bari khe khaukchimo raja ni saoh rao wo, raja ni jora rao wo khaukchilai ye, tainglai grum, ma grum khe onglai thanng ye, raja rao being thing yo khaih ye, panji mmung slái ye, Reang hingma panji keha chouh ong thanngmo ni baoh panda wo, hing khe pa ha tre Bru tongnai rao pho no abo Reang hingmo panji no soilai ye ma sisa houhgra rao no ksung kautma rao no sung ye nai di. Hing khe taoh wo chung tre asuh kau bang sasi ya. Live wo phaimo pho no baluh ye thanng ha, taoh wo almost 1 hour tui ba, daingha ka tui thanng ha baluhmo. Khe abo ni baoh panda tre gbang kau samai si ya. Khe chini Miss Maria Chorkhi pho no, gbang kau sung khe bung pho kau saonai rao pho leing yag thanng nai. Hing khe taoh pho no nrao nai nuh tong khna je live wo phaimo ni 1 hour tui ka thanng nai ha. Tui khoha pho no nung ya mani bung kau sa tong khou. Khe abo ni baoh panda chung tre gbang baluh ya khe ye, tre nrao kau rao sung chumo rao ta sing khe, nrao no sisa jora ri ou, je audience nai ye tongnai rao no nrao sisa, kau rao sungruh mai nai. Khe nrao comments khe lai di je kau sung chunai. Ok, daiphroi daiphroi comments khe lai di je kau sung chunai rao. TK Chorkhi Reang tre keha khe Reang knoi yo mtuima no thik Reang le panji se. Mister TK Chorkhi Reang le panji no, purbe phuh ake phuh le Reang le panji no, arpho taoh wo le dopha song ye thanng ha Reang pho. Panji ye chung accept khe mai si ya. Tma hing khe Reang hing keha se kroi kha. Pa je Bru tongnai se pa se Reang ye soipai thanng ha. Abo ni baoh panda se chung taoh wo khe bo chini age wo khe, bo chini modern age wo khe, taoh wo 21st century wo khe Reang no pho chung chini keha dopha hing ye no chung accept ma khe nai. Bru himba Reang bo le keha dopha ni mmung song ye thanng ha taoh wo le. Ake ni history ni kau no sa thanng khe panji no chung mchi mai ou. Hing khe tre sbo ni question tong. Sama Molsoi Reang pai Reang, Reang pai Reang hingnaiha ching se akhe ong thanng ou. Ok, Mister Sama Molsoi, ongmai ou nung sungmo pho. Hing khe chiha chini Mister Kalmoni Reang, bung chiha kau sung khe tong ou, bini snimung sa rimai khe hamnai. Ok, bo le, bini snimung le bung poila wo pho ri ha, taoh wo bo live streaming tongmo mi nrao live streaming wo hahphaimo baluh ye thanngmo ni baoh panda wo khe ye, taoh wo, nrao nuhruh ya chongnai, nrao khnaruh ya chongnai, poila wo nrao no sapai ye khnari yag ha, bini sning rimung, bini mung tma, akhe doa koya pho no tre wa, time pho no sapai khnari ha, bini real name, bini mung boi khe, Saidei Reang ne, nini mung boi. Arno hna le ne? Do, hing khe bini mung boi so khe Saidei Reang se, arpho bini nickname khe bung sasaoh wo khasouh ye mung toimo khe Maria Chorkhi hing ye bung social media rao wo khe bung sning yag phi ou, Maria Chorkhi hing ye. Hing khe bo no bini sning rimung le khe tre bini para rao, kma rao, abo deima rao le poila ong ching yo bung sa ye phai ya, hing khe bung no buai buai songnai pho no ang pho no mchu ya, hing khe bung pho no gothe ya nai, buai buai question thaya thaya no song ye tong yag khe, abo ni baoh panda wo simchuma asing khe khnang bo live streaming pai ye, bo live streaming je video khemo bo ma upload nung nai, arphuh se nrao naisnam ye nailai sti. Hing khe tre, khe sbo ni Lalampuia, Lalampuia, Reang hingmo le panji se, ok, Lalampuia, ongmai ou, panji, panji ongmai ou. Abo no mchi yag nai khe chung betha kau saphihlai nai nang ou. Sbo ni khe khroh, sbo ni khe cha, sbo ni khe chaya, abo no kaham khe slái nai khe, khe Porenjoy Reang miska. Bru hing yagmo le jati ni mmung sei, Reang hing yagmo khe bo panji ni mmung. Ok, taoh wo le abo no time pho ma sapai ha, Reang bai Bru taoh wo le keha se ong thanng ha, panji hing le chung samai si ya, taoh wo le Reang hingmo no le, mami hing khe ake phuh wo le Reang pho keha panji no ong khna, pho taoh wo le pa se Reang hing ye soipai thanng, taoh nung pho Reang se soi tong khna. Abo dei khe ong thanng mi, taoh le chung Reang pho no chini community no ong thanng ha, hing khe abo pho no Reang bai Bru bo pal no ong thanng ha. DN Joibru para se sa di, para se sa di, para rao ma rao sapai yag ha Mister DN Joibru, khnang yakgu wo tre waiha naisnam phi di. Thangmung sangam sa chini Bru jati bamsa aso panji khaphi tong sa uaingsouh ye sung nai phi ra. Ata chini Kaubru bai Bru dopha ni mmung Reang ni nini khe Reang. Ksuhka. Side tui Bru ong khe khna thao nai. 12 panji se, 12 panji, panji chinoi se ong khna le, aini simo. Okay, hing khe taoh wo comment chung naisao ye nuhsao ha. Taoh wo last question bo no ha, pa slái kathaohmo kau sungmung pho no ha, bo bai khe chung live streaming pho no mthaoh nai ha. Khe taoh wo Miss Maria Chorkhi nung uaingsouh ye bo bini comments no keha answer ri ga di, bung sungmo khe, chini Bru ni panji ni mmung no sung tong ou, chini Bru ni panji le kebsuh kaphi, akhe ká ye tong mi ya sing khe, abo rao le tma tma phi, abo no sisa nung taoh wo sa ye khnari gra di, bo no nini kau sungthaohmo ha, nung no kau sungthaohmo ha, tini ni bo live streaming wo le. Do khe ang poila le aini panji, aini panji pho Chorkhi, bo dei Chorkhi chini no raisa nai ha. Okay, raisa di kaham kau. Chorkhi, Meska, Pri, ketham, kebroi, keba, Borsoi, kedouh, Usoi, kesning, Reang Harao. Reang Harao hing le kroi kha panji yo le taoh le. Nouhkham. YBM. Do Reang pho no last sti, Reang panji kroi sa khe taoh ada brouh chá ya paiphi tongnai, taoh pho ada ada zaga wo le tongmai khna, baha baha zaga rao wo le chini Bru, ang le panji pho Reang se, hing ye sa ye kose tongnai rao pho tong khna, abo ni baoh panda wo chung kroi kha hing le samai ya, hing khe tongmung pho no chung confirm khe samai ya, abo ni baoh panda wo Reang no pho no chung last hing ye ma sa nai. Hing khe do tre sa thanng ra di. Wairem, khe, sa, Yastam. Asuh de ma tre le kroi kha de. Tongmo le tongnai, Simon jora le asuh no klái tong. Okay, okay. Nung Simon jora khe asuh ong ha ne. Tongnai, tongmo le tongnai, arpho nung simo khe asuh jora ong ha. Raichak rao, raisom rao hing le khna de khna. Khna ha. Abo rao le pau tong de klái. Pau ye, pau. Do, do, do. Do, koi abo je pho no ong nang sto, hing khe tre, by professional. Nini professional bo nini tangmung tuimung time pho je sa khnarimo. Abo rao no sisa brao kaham khe simchu ye tong klái ou, nung bagra ba share de khe mchu no si ya. Nini lekha snungmung ni jila rao, akhe tang tuimo abo rao no taohsa kaham khe simchu pai ye tong klái ou, bo je chini audience rao nai ye tongnai rao brao kau sungmo. Hing khe time pho kau sungnaiha sungnaiha no bung no sungphi tong ou. Nini professional nini tangmung tuimung ba snungmung ni jila pho no ong ha. Abo deima rao le tma tma brekhe songphi tong abo no srai khe simchu ye tong ou. Do, koi khe nung time phuh wo buai buai sa tongnai nang si ya, nung kma kma khe kma souh tong taoh wo sole tma khe, abo rao le nung sasaoh bagra pho no sapai ri ha. Hing khe nini education qualification rao le bsa ha, abo no se sisa sa khnari sti, bo khna ya khombo ye se bkha srai ong ya ong tong khna ye ma choung ou. Khe nini education rao pho bsa bsa jora snungphi tong, lekha sungmo ni khuiphi ye pho tre tre snungmo professional rao pho de tongphi, abo rao pho. Tangmung tuimung ni deing yo pho no hing di, akhe snungmo ni jila wo pho no hing di. Lekha snungmo, lekha snung bang le ya, class 10 jora, asuh no hing khe. Okay, khe nung snungmo khe, class 10 jora nouhchi ong ha na ne? Do. Okay. Abo ong khe tre le nrao kau sung pho no, tre le kau pherao naima jora pho no kroi kha, live streaming khemo taoh wo daiha kakhaoh ye thanng ha. Khe abo ni baoh panda wo chung tre buskang rao se somoi jora gothe lai mi ong khe chung malai phi sna. Tini yo le chung boro no kathaoh naima khelai yag nai ha. Hing khe, thanngtui thanngtui yo chini Miss Maria Chorkhi nung no bari bari khe khakchangmo kau ma saphi ou, nung nini jora phehma khe ye, nini asuh somoi rangzag rao no nung bera phi ye, tini bo live streaming wo ang bai phai ye malai phaiphimo, ba aini audience rao bai phai ye nung malai phaiphimo, akhe je nung Simon jora wo pho ba nrao ni Unakoti district ni Bru rao ni kau no tui ye pho je nung simo jora no share khemo ni baoh panda, sa ye khnarimo ni baoh panda nung no bari bari khe ye khakchangmo kauma saphi ou. Khe tini ni baoh panda le chung boro no kathaohlai sna, khe joto je nai ye tongnai, nrao je audience phai ye live stream wo phai ye nai tongnai, nrao no pho no joto no khakchang ou, akhe tre nrao joto no mai che kho khe ong tongnai rao no khe bo mai kthao, akhe thu khe imang kaham, hor kaham, joto no chung malai phi na uchih tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao joto no hor kaham.